Nongnam kacetang klong jutang klembang protap ingleng sang te cendam tanglo. Butung aja long parokwa lems bang pukang waike parpon. Kar bila merame ni hang donsuri long riame tum ningkan isi kipleng katalon pon. Kar bilu chalia song tumpen inter school quiz competition ke parpon. Kar biara dapan isi kit hedung ning do gabirta. Kar biakhe pan mekri ikapabu pruk abirta. Awe tanglo kar bijutang kang thurapan kacepadug nai abang pu protap ingleng. Alang like kar biakhe pen Halloween apirthe dam tanglo. Protap ingleng ke Singhasan constituency longnit ahawar abang pu. Alang like dipu karbi traditional music culture and research institute along ta thanbang lapen kar bijutang song along ta abarim pachu parongro achun bang iglo. Alang like kai kita kar bialun barim atomo kapangchu jephan do desang se klem dam abang pu iglo. Kopai kelang no jok penang an aningkan pen dam dong akiso long si penang an se chilanglo. Bon ta kiso apiong ke bat ong ajok pining an ke kensara kiso pusi pangthek pon longlo. Kiso chelang bo mahut alang li kopai kelang no pen phai kuni ni phai krep ho ani adap Guwahati arong supi kiso kachelang bom ahut si alang li Halloween apirthe dam ek joilo. Laswajok karbia khe phan ningduk arani nang pamanlo. News Desk Report Malong News. Buthunga jelong parokha lems ningkan suri hini ra ingkora hini lapen ingkora ke thoma farman bang phukang bai ke parpon. Phai kuni acheklo ni phai Kreplia da porphai kepen Garogang LP School along BOD mate Board of Director ningkan pho farman bang phukang bai pangcheng ponsi bang pharo krehini sose shareholder ang bongpen pharo troksira troksike pho tum RDP dunsi bangso kache patelong samabai ancholik committee BJP aropen kache toydun atumsi krep pho sit pen krep pho mata chepalong ponsi parokha lems BOD ke hokalo chepalong pon renti ke haya tumamen lake kamsingkro Vodafy 413 Longki Teram, Vodafy 408 Sanjit Mes, Vodafy 407 Longsing Terang, Vodafy 398 Dhonsing Terang, Vodafy 386 Sonmoni Lekharu, Vodafy 370 Joysing Terang, Vodafy 361 Bokul Terang, Vodafy 359 Udul Borua, Vodafy 357 Bexing Sangma, Vodafy 354 Lopen Anil Rongpi, Vodafy 346 Atum Henlo. Bangso kang waipon along returning officer Rajan Timung. Bisitra ing tipen chenglok penangan shareholder Lopen kethegiring atum chetong dunsi ing samjin pen pechunpon. Buthung aji pen angtong tiga tharnang ke palia berta Malong News. Dan parokwa lem salong nili total kilo kon ke shareholder eligible shareholder ke bang parokreini ra 55 tamne phokebra pho 1255 eligible voters do lasang bong pen pini vote dangai jogdun bangke bang paro troksira troksikera pho 775 tasila bana mo ikum vote jokpon ingsamjin pen lapen pini election along badak unreserved category along total bang kora pho a candidate atum contest pon la bang kora pho bong pen bang trainee ke high poning lo lapen omen category long bang linia posa harman bang free atum contest pon lapen SCST long isia aposa hoy harman bahinia munit cepati pon lagi tang ningkan po phan lai GM apo thak son ke GM bang ke lagi ningkan bang sido hedi tame la ene ke ningkan po phan si tang wai pon hedi ningkan atan bra phang ke non ke ningkan po apra ke ningkan thom sido tame no ningkan po koi pis tame lake la lantum board of director atum ke charlie pon ke japon aling lo jongsi alang tum jongsi japon permit ekhe budak asik sak dopok apor pen jongsi meeting bati bon pe la puson do plote ba koram ave pen meeting bati lason pele jongsi kichok che do plote
laki ningkan po kali ningkan polong le dia tek anta ini ke ningkan polo he jong si le tum jong si arona ting la ko party paron ting ben si sari pon pami claim pon pami blote lake ningkan polong po he jong si la tum aron karkandu pini objection ba complaint pini du bala so buta pini inquiry ko kote la bangke ningkan polong le dia tek asam Dala non het jong idam tang ningkan pola so la so putak no heram ningkan po la kedam tang non la bangke non kiram tang ningkan prang kiram tang ningkan po bangke lagi oh la bangke la tum bangke ningkan po pacun oh tang de la non kedam tang la so jema bang mana election ni si jema meeting do vek nahi do vek nang ji lagi kala arul la so lagi asam la election madela the Assam Cooperative Society election rule ateng kan edi baji kehinian ke tamane ningkang sama kardom pajeri klub kardom hodai dedak parokwa lems ningkan popen bang pukili ini November tarik krip siar ni nonadak vujok bomlo lasenile tum dak laso buhumukhi homobai komiti angkang dok anpen bang krip ho candidate ni tum class dum lo non ruling sarkar BJP hinpen lasi la bang krip hota nilitum non king phil karting ateng hai aji lasi ki hai ke ning chithiklong lo la pentu non la ningkan ho kicari ji aphan nilitum mesen a candidate sinitum ingwai ponlo la ningkan ho non ansuse laso unoyon ikuriji mane ke paching turji aphan laso lens ansuse tum laso parfa andar ansuse ke pan develop ji aphan se nilitum ahin pen body ponlo lase a candidate mesen sini ingwai ponlo la pen ki ha yi ke nilitum non ke nimchi theklong lo siur hairek pon kedam tang ningkan po election pen pening ko son kedam tang ningkan po pen non nambang sa ko ansuse ki mi thula nong mi psen lo juga dam tanga bang ke nilitum bangkrip hopen bangkrip sia bang litum asit cepang bodelo non bang ke la bangkrip hopen bangkrip hota hai education tumunche la ijema putak pin ob ijema putak ke non pamo ke dobama ijema bang ke apor ka dure pe namat pajut uni derlo a meeting ta de 12 baji aprang bang si la so a meeting atau avut ke tinai poma public demand amat ni tum election patur kit mana pajok kit ini puji mai jam jujang ko vote long jok long la so putak pui mai oh kali la bangke la tum ala presiding officer tum chingwai atsi la tot arondo ze before noon la so bang iziem pajut dek nang ko ampen la 12 baji aprang lo pulutang ta apipen lo pulutang itu broadcast nai busi halda arona lo tengpen la sini tum gonotantro aron pen arkan kipin pen si nitum public comment and at pen sini litum la so kam claim pon ang kasi mo pini la son pini de tang asi sakka ake siksa ka be hang ake siksa ka be Phaikuni ni phai krekathom ada porphai sirke bapor malompen KLA hanjang lang suaro sai hemalom KLA nihang donsuri longria me atom ningkan isi kepleng katalon jai mek dengpon ada porphai sirke bapor malompen KLA alama KLA nihang donsuri longria me amepu tu seswar terang hin pensi ingthurpon labang so phi kachikimo jai mek ta padopon jai mek long yem surjorong pharsita me manpeng lohisar po manpen chetongdun Lason si ratsai klembang kang ther bepen chenglok kethe kiding atum chetong dun si melong RDP dun Karbiang Autonomous Council iam surjorong harpen lamthe ke jaipon ke social media long akur ka chetok ke pachok chedat atuma phan than dun pen amen la pen akur social media long ta chepachok limji aphanta ka choning ripedapon nihang donsuri long riame atuma phan tebula pen chair rapo prabjin pen putalam the chepaklang pon kewangji arni nihang donsuri long riame asai hem la pen Boundary wall akimi ke palong Japan Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Ching Kichi Thandun Poputalam Thejai Pon Hanjang lang sopen Rajib Sanrong Pinang Kelo Birta Malong News Phaikoni ni phai krepliar ni nijang Karbiang long Han Lokrok Mini Stadium along Karbilo Chaliasong tumpen Inter School Quiz Competition ke padopon Jasemet Suminder Klim Sumar Arania long pacheton dun silabang swajai mek dengpon lo labang swajai mek
Karbilo Charlia song tumpen inglong pho saluna ro tumpen si patir pipon lo labang so jai megalong aluhisar puaman pen han lokrok lem secretary mohon patorta chetongdun labang so quiz competition along kecheng sianong e Borthor High School adun chuanong e Dongkamukam High School han lokrok lapen kethomanong e Rupa Chithi High School atum si chepalongpon mealong KSA inglong pho Hamran Regional Committee in charge Probin Temung Hamran Regional Committee Organizing Secretary in charge Raju Ingti AGS Rup Singh Ingti lapen school humner kepathan bang dona tumta chetongdun Satgaung pen digontot terang nang kepalia berta Malong News Karbilo Charlia song pen nilitum la children there ni pachetonun ben si inter school quiz competition bang nilitum bipon lo laki Rongkhang constituency andar long high school ke don alang high school man sila quiz competition mai pachedan pon lo lasi nitum la so quiz competition na nilitum non si ke cheng kibi pon cheng la pen la kibi pon cheng long pen sitame nilitum kichun pon mate mesen ben kichun pon si chethek pon long lo amala si nilitum la so quiz competition kibi pon kinitum matro la competition polam panchot kali loga charlie along ko song sinone prank ke pa prank don thekji ma ku phansi nitum la so quiz competition bang nilitum chubi pon lo athema la so quiz competition kibi pen ko maneo somar ke kachini ne dhimta nang chini dun data thek mate kachini ne bang pusitame ako dak nai dun mate quiz competition long nai chetong dun pen dak alang tum chini pon data thek lasi student tum koson se aliki loing ma pu matha pen si student tum han koson se aliki pi pon thegi ma pu matha pen si ni tum bang la so inter school quiz competition ma bi pon do competition ni tum bi pon pusame ni tum only along long ne school chokali Rongkhang constituency long 10 high school do la 10 high school pen pini ni tum ne chetong dun ke 8 school wet la sila 8 school ang bong si pini ko so inter school quiz competition bang ke pachedan pon do ang ganon ang prangke bang kita la persona sai deng pon bom malang lason lo non ke bang jia bang ke entum anso se deng pon lang lapen anso se ho or mate charlie mi tuman anso se ho or pidun lang usini tumang ke deng pon ni phane kaita chisik ding sido lason tak tak si mo pen nili tum sar tuman sami nili methang matame chupudun thulo mate chothanin thulong lo pin non ilitum non bang ke Rongkhang constituency andar long high school tum han ansin nilitum bang ke la so competition bang bi poncho amala si non ke bang jilangani bang aku nilitum la Rongkhang constituency long ME school ko an ma ke do mate la Rongkhang choli along kapre puisa nilitum Karbi student association ben la so a competition bang ke nilitum mate quiz competition bang ke nilitum bi pon thu bom la athema la ke nilitum jongjong mate no bahnia le pu aphan kali kadok ko dak Karbi along ka Charlie mi so marduman mati kacang liu somar tu mana si panong konsen ni litum la so competition bang ni tum quiz competition bang ni litum phapon lo lapen phapon tu bom la si pin ni litum la inter school quiz competition under Rongkhang constituency long first prize ka silong ke palong pon first mate first anong e kilong pon la ke Borthor High School ben si first prize bang ke chepalong pon lo la dun thu runner up bang chepalong pon thu lo Dongkamuk High School han lukrok alang litum ben si second prize chepalong pon lo lason thak si third mate second runner up bang chepalong pon thulo Rupa Chithi High School alang lumensi third prize bang Balijuri ME School along children de katalon pon Phaikuni ni phai krep player ni lakha kre troxy socheng thanta hawar anjok pani ke parlo Balijuri ME School along sar therong phararong pen chepatir piponsi children de talon pon bangso ame along Balijuri ME School along than bang pi bang photum chetong dun pen RD pidun sar therong phararong along pen HS lapen HS Celsius sat lang ki untang ari soi jang tuma phansi tame karcho pedopon sonsi sar therong phararong pen hemrit kang thernai ahem to na tuma phansi tame nong e pipajer pon lapen chongdat chot pen sia somara tuma phan kang tui angdeng an kapachali dun thekapot alang li tuma phan tame nong e pipajer pon socheng thenta hawar angkang along ke keong dung al school along ke hindi teacher ka dure jok lo charli au somara tum sitame perang an kisung phonang lo lason thak thak siladak Balijuri ME School along sitame Hindi teacher kavedara job lo charli au samaratum pirang an kisung pen donang lo lasi bangso puthak socheng thenta mondol committee chun bang komol teron lapen headmistress Promila Kiling Piatum ahin pen Karbi Anglo Autonomous Council Dr Tuliram Rong hang lapen Richard Tok biaphan kerap chohampon bangso jai megalong khan bang atum pen ongtung kethegeding anparta rongarat tum chetong dun si mesen pen me pachon pon langkhang pen komol katha rakelo birta Malong News Kardom lagi nili Promila Kiling di Balijuri ME School headmistress lagak nili school lo Balijuri ME School ladak sa therong phararo juneng pen no manela 7 November ni children day ni mane
Osomar tu han ke pathu ki pipon la te boktere school LP school nu ni thomdo la penili school ni ku malo ni school ki ku malo masih chune masih ki pipon panceng pon la so Osomar han aning ke parongan ni litung narong bong lo ka Charlie ke pas pon ke bang deng kun pon krehiniang deng kun pon lahai tu han sita ni litung dong ke pipon panceng pon lo la pen rong rup la pen ka Charlie hin kachi hong asapo ni litung thek long lo la so ke pipon pen la si peneng chata ni litung bor I kirsat pen si la bang so a program ni litung deng pon rong bong he mari ka cepak la ne asal la pen lo ka pa Charlie ke thek ne asal bimar tu han sita nong e pipon lo ka Charlie tu han sita nong e pipon lo la pen kilun ke kan la hai sita litung do pon lo Osomar tu aning ke pa arong ko Osomar hen lo hi ile tu manong ri ke kilang niat tum lo la silak tu ma phan ile tum la hai ason ason platform ile tum japon lo te bo alang tu ma dire ba ke asu se thekon ko chini pun ko basi nile tu ma hin la da ka to ka long do kok sita nile tum un an pen ma ke por ipon lo dak nile school president ta do nile school long sita me bali juri long sita me ato ka school sita me nile school la dak pen sita me non ha hamre nong sita me inu ke advocate claim pon ta dolo nasi non nili prang nili tum doktor engineer la hai sita ke pamani phan bori po la pen ke no naman ke education awareness bang do iklo nili dolo hai program ke claim pon masila se nili tum ningarong pi nasi ke munit ke malom so konsi ke ban so sita mesen asai claim kang ni kilun ke kan butang bubat kan sengrong jasmet ke lo ke Charlie lo hak nili tum sakti sak tudun hanta ning ke rum pon nasi laku komol teron sar alang ita cepatuk pe ku kache bai tu alang ita sidia supervisor lo nili student lo ako nili bong lo nasi lahai tumpe nili tum cerap ceto lo pe laku rong si hekere sarmar tum sitanang cerapan ceto Pini labang so ajai meglong aluhia man pen ko mama senai jutong donik lo than pachini ponik tha aluhia man pen kela nili tum school managing committee president pura sing pangcho sar lapen nili menata lo lapen alang social worker komol teron lo lapen lapu kache rong harpilo lapen sarti timo heli school long johan sar do lapen aru ino rasar nat sar do lang itu non jas kori tun bom lang culture long lapen nili tum school long polita sar kosik sar nili school long ke hala polita sar bangke arki lo na ako la non kosik sar bangke siar lo lang itu sita na sitong dulu nak cerap dulu si sapi sar pun sita dulu si ningarong lo ahem ada sing hap clip si dabang lo kada apa nang litum tanang sitong dulu curug par lo di litum sita bang si Janten so school men tu pen se established lo okay 70 years se pangcheng hai 1970 la Bensar la kai ke Bensar hai provincialize sabang ke la 92 malam pusi provincialize nada bang ke lapen labang so school long kiba high school an ang deng do ingma non nilit khan pachiniya teng bang ke high school an ang deng an ke la block level ke rong mong we hum nili school ta select kon pusi adulong seta ko andur hum bhavane seta madam hala BMC madam sawala timung ke madam khan lo lang ta pulo je nili jura cheklo se headmistress ke deng la alang li nili khan pachiniya teng ke high school headmistress chulang kokta thek nang ke kusan khan pachini do se ni rong bitta lo dakte bok heta class 9 10 chali long kote ta normal nili tumbang hindi teacher bang daga vede so test ko ne kan proxy lo ka ve naman siya so ni olak lo nili si chan bom mo pai bete nili hala hindi ta chali chom masi asa wo joy ke lo he sita nili mina bang headmistress ko is kam na claim na ko la bang sarkar tum penangani school long hindi master di putih do man nili senior tengke kan bilonda potong bapeng ko dene la sini dam dide labang so pathang nang lihin pen karbyang long tunmas council kichari bom Dr. Turiam long hang plus dak education Richard Tokbi phan nang lihin pen kopilo chuning riponik po nilihin pen chuning riji bang ke ningkan net cap an nona ningkan mi 2023 bang lote ningkan net cap an ko hindi teacher ka ve la sila bang ke nang pi dete messenger athe hindi ta rashtra bhasha pinak mathi ta phanta ili tum mane langre marat ke hinobu hindi ta thekit nang khobje la si
ทันทับทันพลูได้จะเห็นโลอาเห็นที่ทีเจอร์พี่น้องในทันได้ไม่เสร็จแต่ภาษาบางอย่างชอบจะเป็นคน Sorry lo. Karlitang Joysing Bela pen Karlitang Anima ing TP Memorial Amen pen football ang dong kiti paman pon. Pai kuni ni pai kre player ni langper hawar ke parlo volongko maji angkang richo hidi sar et terang patu aklamalong football ang dong kiti paman pon. Jirsong thare kiri club ahin pen cepatir piponsi ing deng pho Karlitang Joysing Bela pen Karlitang Anima ing TP Amen pen football patu bipon. Ang dong kiti patu pon along ding AFC la pen richo FC ang bong si cedan pon. Apor kipia teng pen gol cipiu ne derajok tie breaker ang deng an leroksi ding AFC atum pumpli la pen pum thom pen cepahay pon bangso along alhisar puaman pen rong asar thon sing terang WDC chairman Noren Kiling BMB chairman Hem Sing Teron RSA general secretary Rongbong Terang ward commissioner Raju Terang la pen Bijoy Hanse XPDCK chairman Song Bijit ing tikathar la pen ongdung gethegding tum chetong dun bolongko maji pen Rakesh Rong phanang kelo birta Malong News. Lapusona platform ilitum kenang sodlang ilitum karbia khe melate ilitum malong rialong. Silason ka patu jong si ilitum bibom bulate ilitum angbong ke claim ke dam tame ansu si ilitum cirung po pini ladak. Not only ladak ilitum dak local team. A players ke outside benda wang pick. La siladak alang litum long ka Charlie dunong ke thek dunong litum dong do. La silason tak thak ilitum alang li long ki be alang li aning ke me pen ajok apo apayamen pen lamangso khela ki bia pot nili tum bokolia sport association hin damin nili tum alangli phan suri engdo kachoro pajirlo puson nak thak aning ke mi amuni nili tum longdo unang lang la sili tum malongri la penili tum lamangso karbia longri ansu je chingthurpo la sinili tum ta ansu silason ke bor yelong nili tum ta la si cherap chitu dunlo la sinali tum kado bita labangso ke pathu long nali tum ta wang pen eli tum kado go be phan rat phan pachini long ye pon nali tum handa choro Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.